Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang kasiasi, to millau doang aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sakka e gare, siaga persen sakka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar, di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, nabberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna purana Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5 sebbu mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni, Massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jamaah isya, nappa lao tokki mabbere jamaah subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi bugang, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tania iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa mate, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammoto, makkaplak luttu maneng. Naissaha ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanaini gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanaika. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mammotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nite makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mammotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mammotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to nako ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda mallellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je munro mappatu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, tarewakkaki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka kamaki salah bagi, iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya. Iya, ko malaika de nengka nasala bagi, nanessa bolata. De nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki, aja tamaselang. Magai, Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalangi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko Ramalangnge setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ga tau madosa sesso Ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang e matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balao. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de terala aku bangker. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia no kona saja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majato tau makoto. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nangka yori massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamero si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Cek na bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na bola melo ya motor, oh, pakaian tuli melo le modelena. Iya roane tuli mutu jasa na nak golong-golong itu. Dega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih. Jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutumita tu jagi ko acara maka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4, 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccurini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pesi, kapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lo doangengngi baja istirahat. De nanammi lo doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pesini lo doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu, 2,5 to? Ya, ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami ipassu polokko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidakkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidakka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pale, mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta nappa pale. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku yolona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5 sebbu mabbere, maladda pacedde, napintili ni tu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalang, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting de to tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Salama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni ni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigie monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, 3 menit pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, pak narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturan iya ko dalle tametto, Pak, namo kenro kilo tatta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Udi kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tennia pengelli. Kemudian kami cenga-cenga maccanne nappa mate, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammotor, makaplak lupu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko kepaccarawa. Sininna ustaz e ko engka karage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima nyotona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nite makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, iya onroi melo paddoangeng na mamotoro mai. Ini aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Pada rilalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, pada rilalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci ni wasinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to nako ko pangkajeng. Mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppoka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na liseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu. Nanesseng Puang Allah Ta'ala, parewakkaki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai soro muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu nalangi. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde. menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massole katoli tajengi maje na depa natama. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okko tu makanjala de ri illau doang. Iya. Makanjala de tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko Ramalang setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ka tau madosa sesso Ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang e matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, teddeng na passunna tu bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de tarala aku bangker. Eje kami na jama. Iya, tau dega na passunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia no kona saja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majatu tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Cek na bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai matanre na itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na bola melo, ya motoro, wah, pakaian, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Jadi, iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutu mita pi jagi ko acara maka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara Pak wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe' 50, makanja manre subuh tette 4 liwe' 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 15 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana de'pa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okkoe sikaca air putih hangat, air hangat tuku iremmeng. Oto pole mattarawe matu iremmeng, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De nanammi lao doang malaeka'e makkeda, bame uleng pema pasini lao doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang kasiasi, to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengngi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 patu juta nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5 sebbu mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yasa. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Salama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Mabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe itikaf. Tenne itikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tiga menit pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro pawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namuken roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka micenga-cenga maccenne nappa mate de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau doang. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammotor, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare kongka paccarawa. Sininna ustaz e kongka kadage baca-baca paddoangeng, paddoangeng nasogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na tosogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko kutu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Ini lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga ada pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pa kede galakna te makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere, mate lampunna motoro'na de. Pada rilalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, pada rilalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau, tapi de to nako ko pangkajen. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je munro makkoti. Engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole tukka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na liseri. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak balae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui ri massumbang maderri getteng menre, ite dicellai soro muttama. Aseng mega ladde iko iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalalui. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okku tu makanja ladde ri illau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitab Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na supodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa esso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampang massempajang, magampang mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka bertengah moto maka dia setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de terala aku bangker. Ije kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antaji anu ko nasaja bawa na pakuan itu. Degaga, itu majatu tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamero si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi itu. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motor, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik ko tumita tu jangi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang anre mopi tellu panne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macari pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleppe mapasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 11 budina, naberengi 5000, kan 50% dina nasumbangan. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 11. Iya ko 100 juta duita. Nameki mabberengi 50%, ka 50 patu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50.000 bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 11.000 dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, tadi 5000 mabbere, maladda pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalang, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berjamaah pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jamaah isya, nappa lao tokki mabbere jamaah subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit upaddi lekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Purani buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa itikaf. Tenne itikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccika umakkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentue, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, dena gaga ustaz mamotor, makapla lutu maneng. Naissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko kepaccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangeng, paddoangeng nasogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na tosogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko kutu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolak Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pak nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pak kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati maderri lalo akkulleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Magi na de battai de napappisau tapi de to napa ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu purana toro ko Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappati engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang bo namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na lisadi. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak balae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakkangi pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka kamaki salah bagi, iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi, nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu nalali. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau donni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejiang atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Ah, tapi aja takkeda kesere'na supodanga nasa. Maje pi namake ga tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirengngi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka bertengah moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre malawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de terala aku bangker. Ije kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia nu ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majato tau mako tu. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre metu itu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutumbi tapi jangan ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkeda na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellupanna jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iyatu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekkae gare, siaga persen sekkae? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekkae tu. Egannami ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pale? Mapeddi ulu. Perri. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle'na 10.000. Iya ko 100 juta duita. Nameki mabberengngi 50%, ka 50 patu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impai kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50.000 bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10.000 dina naseng siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladde pacecce, napintili ni atu mubalu. Napada to. Mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung alasan Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yasa. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura ibuka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi ini bawa, 3 menit tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iyako gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iyako teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru nai. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentue, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkaje tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nangka sogi, nangka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak luttu maneng. Anessa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangeng, paddoangeng nasogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca Ustaz singa to sogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima nyotona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko kutu melo paddoga sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, iya onroi melo paddoga na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolak Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala materokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pa kede galakna te makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau tapi de to nako ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu purana toro ko alata. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de narisari. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala, ina tu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala, tarewakkani pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai solo muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanani maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukkangnge tu pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi. Marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa sessera malaingka purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampang massempajang, magampang mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre mopa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangker. Deje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majato tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to gamo dele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Cek na bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre na itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na bola melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo lea modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik bertumita pi jagi ko acara maka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okkoe sikaca air putih hangat, air hangat tutu iremmeng. Oto pole mattarawe matu iremmeng, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, katutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doang, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doang. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka e nasai massumbangi lo doangengngi baja istirahat. De na millau doang malaeka e makkeda bame uleppe mapasini lo doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaeka. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2.000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sakka e gare, siaga persen sakka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pale, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasi, 50 juta nasumbangan tau sogie, nappa pada persenna ku yolona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impe kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati, iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere, maladde pacecce, napintili ni atu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung alasan Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ku iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Mabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi bukang, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena nappa iktikaf tadi matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, lao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Cuma ko massu maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko itikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, 3 menit tepat. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi, te pa de nagaga ustaz mammotor, makaplak luttu maneng. Anessa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kongka paccarawa. Sininna ustaz e kongka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nite makkeda ko ko melo paddoangeng sogireng na mammotoro iya tu. Lima ni otona na iya onroi melo paddoangeng na mammotoro ma iya. Ini aga, bettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa na cecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pa kede galakna te makkareso nasogi, de na gaccoyoli sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasilana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau tapi de to nako ko pangkajen. Ini mero mabela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu purana toro ko alata. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkoti engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang bo namoppo ka monro na pole tukka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padagangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak balae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu. Nanaisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui ri massumbang maderri getta menre, ite dicellai sorong tama. Asal mega ladde ite iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko manis mani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka kamaki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko Ramalangnge setang iya sakireng. Sakireng ya. Tapi aja takkeda, kasere nasupodang nasa. Maje pe namate ka tau madosa esso Ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampang massempajang, magampang mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirani setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka bertengah moto maka de setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani, makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku di antara aku bangker. Ije kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antajianu ko nasaja bawa na pakuani. Degaga, itu majatu tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko oto e makko to HP makko to napassue mi ya. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik ko tumita tu jangi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara Pak wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macale pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasi, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, tadi 5000 mabbere, maladda pacecce, napintili ni tu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kuwero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, tobani mabbere jama isya, nappa lotokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa sinenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanan liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tollo masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ko massu maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko itikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, 3 menit pakai. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppa e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammotor, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadai baca-baca paddoangeng, paddoangenna sogireng, tappa engka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanaika. Agi baca-baca Ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nite makkeda ko ko ketemu lo paddoga sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi lo paddoga na mamotoro mai. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tole Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala materokang, majami ko de to makkareso, pa na cecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci ni wasilana. Magi na de battai de napappisau tapi de to napakko pangkajeng. Ini mero mabela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro ko Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de na liseri. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanaisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai solo mittama. Aseng mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko manis mani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka tuli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejiang atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya ko Ramalangi setang iya sakireng. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa esso Ramalangi ko purani sakireng setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirengngi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutte mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangker. Ije kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia no ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, tu majato tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo lea modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumbi tapi jangan ko acara maka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara pak wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 15 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macari pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pesi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De nanammi lao doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pesini lao doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 patu juta nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasi, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku yolona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasi-asi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, tadi 5000 mabbere, maladda pacecce, napintili ni atu mubalu. Napada. Mabbere toje tu tau sogi, maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangngi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting de to tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro. Ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajang. Bagi yang iktikaf, melo lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf, monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Cuma ko massu maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko itikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak minta pakai. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji Cigau makkeda, yang kedua jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkaje tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammotor, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangeng, paddoangenna sogireng, tappa engka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca Ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko kutu melo paddoga sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoga na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolak Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa na cecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pa kede galakna te makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau tapi de to napa ko pangkajen. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu purana toro ko alata. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro makkoti engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang bo namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengang de na lisani. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala tarewakangi pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai soro muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka kamaki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanani maka tenri monro bolana. Namo penro-penro ki monro. Namo leteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukkangngi tu pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau donni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na supodanga nasa. Maje pe na make ka tau madosa sasera malang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre melawa. Suro maddara nasai, aku serangi. Suro lo mabbalu nasa, aku de terala aku bangker. Ije kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antaji anu ko nasaja bawa na pakuani. Degaga, itu majatu tau makutu. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi ya. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motor, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik ko tummi tapi jagi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wettue, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iyatu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang, ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Millau doang kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasi, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku yolona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impai kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sabbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sabbu dina naseng siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2 sabbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto ko, na 5 sabbu mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to. Mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta lao masigie monro pada jama tabligh. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku itikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawa, 3 menit tepat. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podakko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammotor, makkaplak luttu maneng. Anessa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare kongka paccarawa. Sininna ustaz e kongka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa ro Kalimantan aga na tanaika. Agi baca-baca Ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko kutu melo paddoga sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, iya onroi melo paddoga na mamotoro ma iya. Ini aga ada pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala materokang. Majami ko de to makkareso, pak na cecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pak cede galakna te makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasilana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau tapi de to nako ko pangkajen. Ini mero mabela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu purana toro ko Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je munro makkoti engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang bo namoppo ka monro na pole tukka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na liseri. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tu kui ri massumbang maderri getta menre, ite dicellai soro muttama. Asal mega ladde iko iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko manismani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanani maka kenro monro bolana. Namo kenro kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde. Menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri illau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali. Magai, nasaba iya ko Ramalang setang iya sakirang. Sakirang ya. Tapi aja takkeda kasere na supodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa esso Ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka bertengah moto maka dia setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de terala aku bangkar. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me ibu da kada antaji anu ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majatu tau mako tu. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamero si maballo makko otoe makko to HP makko to napessue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motor, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik ko tumita tu jagi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macale pitama wette, engka pappaggurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih, hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasi, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, tadi 5000 mabbere, maladda pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada. Mabbega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Salama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni tu massempajang ni. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Tette tinromi. Ala bocokna nalao masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi bukang, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Cuma ko massu maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko itikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ma masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentue nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nangka sogi, nangka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddeke, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engkero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli itu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammotor, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko kepaccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima nyotona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko kutu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Ini. mani otona na iya, moga na mamotoro mai. Ini aga na pabettuanna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tole Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pake de galakna tai makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo appoleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda mallendu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappati engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, tarewakkani pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukkangnge tu pintu nalalui. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajeng maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi. Marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ka tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau mattibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iyatu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang, nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirangngi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangngi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddare nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de terala aku bangker. Deje kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia nu kona saja bawa na pakuan itu. Degaga, itu majato tau makoto. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to gamo dele, yang penting masalah papai nangka yori massempajang selesai. Napassue mani tu namega mamero si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 27. Lawita. Namodo cilik kutu mita pi jagi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kete. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 15 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana. itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? De' nengka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. De'na tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuruh mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iya tu malaeka e pada komputer e, de' nillau doang ko de' to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema de'na nillau doang, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doang. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkedana 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Illau doangi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, de'na berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De' nengka na berubah nilainna sekka itu. Egannami ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangeng 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada, mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10.000 dina, nabberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10.000. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna purana Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangeng 50.000 bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10.000 dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5.000 mabbere, maladde pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada. Mabbere toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalang, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Salama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa sinenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, kira mi tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal jeko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji temacciga umakkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro ki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Kemudian kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makaplak lupu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarama. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, aga je na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nite makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro mai. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tole Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, Pak, de galakna tae makkareso nasogi, de na gaccoyoli sogi pataksi. Lattu tette 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppoka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na liseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala parewakangi pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai solo muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam ki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Yang kena salah bagi nanessa bolata. De nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau donni okkuro macawe okkutu makanja ladde yonroi millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali makkeda iya ko engka tau melo jejiang atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setan iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na mate ka tau madosa esso ramalang ko purani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau mattibuae dosa dua. Engka karena setan, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirani setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka bertengah moto maka de setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tu lia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre melawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku di antara aku bangker. Eje kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me ibuda kada antajianu ko nasaja bawa napakuani. Degaga, itu majato tau makkutu. Apa iya ko de nagana passunnatta teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makpa otoe makkoto HP makkoto napassue mi itu. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik ko tummi tapi jagi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne je mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapa nappa illau doangengngi. Makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300.000 daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi, lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaika e makkeda, bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2.000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangeng 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10.000 dina, naberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10.000. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50.000 bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10.000 dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada to. Mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yasa. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura ibuka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benuetta, tolao masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal jeko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada siko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak." Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle." Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, Pak, nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, Pak, de galakna tae makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Itu kira. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te nakkeda, magi je monro makkotu, engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo, namoppo ka monro napole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi natalleppo otona padakangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanaisseng Puang Allah Ta'ala, tarewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai solo muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di de nengka nasala bage malaikat de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat de nengka nasala bage, nanessa bolata. De nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde. Menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okku tu makanja ladde ri millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ka tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau mattibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirengi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangkar. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antajianu ko nasaja bawa na pakuani. Degaga, itu majato tau makoto. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassunna makkunrai. Matanre, iyatu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motoro, wah, pakeang tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik ko tummi tapi jangan ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macale pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lodongengi baja istirahat. De na millau doang malaeka'e makkeda bame uleppe mapasini lodong, ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada mabbere toje tu tau sogi maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangngi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yasa. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, Itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigie monro pada jama tabligh. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, 3 menit tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak." Tania. Tania. Ko waramparang, tania. Iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle." Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammoto, makkaplak lupu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadai baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, aga je na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko kutu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga ada pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, pa kede galakna tae makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu tette 11 wenni sipangere-ngere, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci ni masinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to nako ko pangkajeng. Ini mero mabela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de naliseri. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela, makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu, nanesseng Puang Allah Ta'ala, tennewakkangi pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getteng menre, pita dicellai soro mitama. Asal mega ladde itu, iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di de nengka nasala bage malaika de nengka. Makkeda maki sala bage, iya ko tim sukses biasa sala bage. Iya ko malaika de nengka nasala bage, nanessa bolata. De nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbuka metti pintu nalali. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massole katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa sesso ramalangi ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirengngi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirengngi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangker. Ije kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia nuko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majatu tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, oh, pakeang, tuli melo lea modelena, iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba, sesa itu nah kemana. Jadi, iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 27. Lawita. Namodo cilik ko mita tu jagi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe' 50, makanja manre subuh, tette 4 liwe' 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lodongengi baja istirahat. De nanammi lodong malaeka'e makkeda bame uleppe mapasini lodong, ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkada cedde, deje tu na cedde, idi mi makkada cedde. Makkada na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene weddingi, Pak, to millodo, kasiasi to millodona, aja tillodo sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar, di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Perri. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina. Naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna purana Puang Allah Taala masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5000 macet, na pintili ni tu mubalu. Na pada. Mega toje tu tau sogi maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kumiru kampung. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalang, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto isi polowenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Mabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi bukang, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak, sampinna ma masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, pak narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Oh, Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak. Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle iya pura upattantu. Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa ke pengelli. Setang itu. Tania pengelli itu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammotor, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mammotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko melo paddoangeng sogireng na mammotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mammotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkulleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasilana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau, tapi de to napa ko pangkajeng. Ini mero, mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malallu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo tona padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de nalisari. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya. Nengka nalebbi tu. Ko idi massumbang maderri getta menre, kita dicellai soro tama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukkangnge tu pintu nalali. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Koe makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau donni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setan iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ka tau madosa esso ramalang ko purani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setan, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, teddeng napessunna tu bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre melawa. Suro maddara nasai, aku serangi. Suro lo mabbalu nasa aku di antara aku bangker. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antajianu ko nasaja bawa na pakuan itu. Degaga, itu majato tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motoro, wah, pakeang tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong itu. Tega, tega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni piti. Lawita. Namo docili ko tummi tapi jaga ko maccarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 15 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iyatu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na millau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Illau doangngi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sakka e gare, siaga persen sakka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilaina sakka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10.000 dina, naberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10.000. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50.000 bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10.000 dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kuwero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan. Eka ko Ramadan. Pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung alasan Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo male kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Ka Kan makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jamaah isya, nappa lao tokki mabbere jamaah subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi bukang, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, lao masigie monro pada jamaah tabligh. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iyako gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iyako teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania. Waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, walengngi dalle iya pura upattantu. Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, muissa gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engkero tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de makkeda Puang Allah Ta'ala supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu iya ko dalle tametto, Pak, namo kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Kemudian kami cenga-cenga maccanne nappa mate, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makaplak lupu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanaini gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolong Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napa ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na nisadi. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, tarewakkani pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi, Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukkangngi tu pintu nalangi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko Ramalangnge setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ka tau madosa sesso Ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau mattibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang e matu na protes tokki. Karena mana ka tu lia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balao. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangker. Eje kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia no kona saja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majato tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to gamo dele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Cek na bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre na itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na bola melo, ya motor, wah, pakaian, tuli melo le modelena. Iya roane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengka ro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik ko tummita ti jagi ko maccarama ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kete. Yang kedua, wabil azhari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda, iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh, tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana de'pa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iyacciorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmeng. Oto pole mattarawe matu iremmeng, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iya tu malaeka e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi millau doang. Uleng pema dena nillau doang, nasa istirahat tau pema pasi, tapa nappa illau doang. Nah, makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De nanammi lao doang malaeka e makkeda, bame uleng pema pasini lao doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji Iya kene wedding, Pak, to millau doang kasiasi, to millau doang aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sakka e gare. Siaga persen sakka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10.000 dina, naberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10.000. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5.000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50.000 bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10.000 dina naseng siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iya anu 2.000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto ko, na 5.000 mabbere, maladde pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulagi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nappa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigie monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ma masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak terpakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenadi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podaku Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tennia alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tennia pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak lupu maneng. Anessa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pake de galakna tai makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Itu kira. Magi na de battai de napappisau, tapi de to nako ko pangkajena. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppoka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai soro muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai, Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalangi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde onroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejiang atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setan iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ka tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setangnge. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setan, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang ya matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasai, aku de ntarala tu bangker. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia no kona saja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majato tau mako tu. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega manero si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napessue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motoro, oh, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Jadi, iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutumita pi jagi ko acara apa, Kak? Ya, makanya pasang ero nak pertama, pemilu ibu kota. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapa nappa illau doangengngi. Makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda, bame uleng pema pasi nillau doang, ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekkae gare, siaga persen sekkae? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5. 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Egannami passu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5 sebbu mabbere, maladde pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kuwero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan. Eka ko Ramadan. Pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Salama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Mabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit, empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, pak narekeng mo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tennia pengelli itu. Tuli engka miccenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak luttu maneng. Nanessa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarau. Sininna ustaz e ko engka karaga baca-baca paddoangeng sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga natettanaika. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkuya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pa kede galakna te makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda mallallu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala, iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pitai dicellai solo muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenri monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukkangnge tu pintu nalalui. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkoro, macawe okkutu makanja ladde ri illau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jajiang tau panrita, okkotu makanja berhubungan, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi. Marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Ah, tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pi namate ka tau madosa esso ramalang ko purani sakira setang. Makkedaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirani setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang e matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani, makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasai, aku de ntarala aku bangker. Eje kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antajianu ko nasaja bawa napakuani tu. Degaga, itu majato tau matu tu. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napessui mani tu na mega mamelo si maballo mappa oto e makkoto HP makkoto napessui mi itu. Cekna bola e melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre na itu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik ko tummi tapi jangan ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 15 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa moto matu inungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tidak engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iyatu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Ah, iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, oki perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangeng nappa pada, mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangeng. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2 sebbu mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5 sebbu mabbere, maladda pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada. Mabbega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang berjamaah? Sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu, eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Mabbeda tu. Engka tau lao masigi e, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf, senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, 3 menit tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Marejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mopi nasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkaje tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa mate de to gaga nelli. Jadi, Iyaro dalle'e anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau doang. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarawa. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko kutu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga ada pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pa kede galakna te makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasilana. Itu kira. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te nakkeda, magi je monro makkotu, engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo, namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naisani. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak balae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Massu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu. Namessa Puang Allah Ta'ala, tarewakka pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pite dicellai soro muttama. Asal mega ladde iko iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka maki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalangi. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka toli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitab Imam Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko Ramalangnge setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na mate ka tau madosa esso Ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirengngi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de terala aku bangker. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antaji anu ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majatu tau makutu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Ce'na bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, ce'na bolae melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo le modele'na. Iyaro ane tuli mutu jasa'na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik ko tummi tapi jangan ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menne melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang anre mopi tellu panne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macari pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih, hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang, ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Millau doangi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Iya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Iya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole okko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Perri. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 11 budina, naberengi lima sabbu, kan 50% dina nasumbangan. 50% di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 11. Iya ko 100 juta duita. Nameki mabberengi 50%, ka 50 patu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sabbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sabbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, 5000 mabbere, maladda pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yasa. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit mapeddi lekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewa lao bolana. Purani buka, pura massempajang tarawih, rewa lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewa iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewa mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi meni bawang, 3 menit pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na iya. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes, mala makkaje tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nangka sogi, nangka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenadi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu podakko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, dena gaga ustaz mamotor, makaplak lupu maneng. Anessa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko kepaccarawa. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangeng nasogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na tosogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko tu melo paddoangeng sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, iya onroi lo paddoangeng na mamotoro mai. Ini aga ada pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolong Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala materokang. Majami ko de to makkareso, Pak, na cecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, Pak, jadi galakna te makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo kuliahna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasilana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau, tapi de to nako ko pangkajen. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu purana toro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je munro mappatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na liseri. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak balae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, ite dicellai soro mitama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Ismail de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kana salah bagi malaikat dena. Maka kamaki salah bagi, iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kana salah bagi, na nessa bolata. Dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka tuli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau donni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi ro. Marejji ko imang, aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya ko Ramalangnge setang iya sakireng. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa esso Ramalang ko purani sakireng setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampang massempajang, magampang mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirengngi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setang. Purani iya sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na purani iya sakira ngidi. Napessutta mani, makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre malawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangker. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta jianu ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majatu tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo barubah, ranjang melo barubah, cekna bola melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo lea modelena, iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo barubah, sesa itu nak kemana. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutu mita tu jangi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara pak wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. taniakengngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellupanna jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappaggurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah. itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta duita. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 patu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkada sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkada iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere, maladda pacecce, napintili ni atu mubalu. Napada. Mabbere toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalang, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka sipolo wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa sinenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe itikaf. Tenne itikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tollau masigi e monro pada jamaah tabligh e. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tiga meter pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iyako gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iyako teppa e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka engka Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na mesogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammoto, makkaplak lupu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko kepaccarau. Sininna ustaz e ko engka kadai baca-baca paddoangeng, paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanaika. Agi baca-baca Ustaz na tosogi dah. Ya, gaji na iya makku iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko tu melo paddoga sogira na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi lo paddoga na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tole Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala materokang, majami ko de to makkareso, pa na cecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pake de galakna tai makkareso nasogi, de na gaccoyoli sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo appuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci ni masinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to nako ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda mallendu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppoka monro na pole itukka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na lisadi. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala, iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanesseng Puang Allah Ta'ala, tarewakkani pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, ita dicellai soro mitama. Asal mega ladde ita iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam ki salah bagi, iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde. Menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya ko Ramalangnge setang iya sakireng. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa esso Ramalang ko purani sakireng setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko Ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirengi setang. Aja nana setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi na pesunat tu bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku di antara aku bangker. Ije kami na jama. Iya, tau dega na pesunat itu. Degaga sisa me buda kada anta dia no kona saja bawa na pakuani itu. Degaga, itu majato tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Cek na bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na bola melo, ya motor, wah, pakaian, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana. Jadi, iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutu mita tu jagi ko acara maka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccurini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macale pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmeng. Oto pole mattarawe matu iremmeng, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyah itanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi e, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaeka. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10.000, nassumbangengi 5.000, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5.000, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5000 mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku yolona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50%. Impai kada illau doang ni kasiasi. Namanya kan nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kepati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere, maladde pacecce, napintili ni atu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat Isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi bukang, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku itikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah. Kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekeng mo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccika umakkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na make ga duina. Magi nangka sogi, nangka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenroki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak lupu maneng. Naissa ustaz e paddoangeng nasogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangeng, paddoangeng nasogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca Ustaz, singa to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mammotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko melo paddoga sogira na mammotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoga na mammotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah. Pasengi iya tu anu purana tolak Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa na cecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi patasi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Pada ri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati pada ri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Magi na de battai de napappisau tapi de to napa ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malallu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro ko Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappati engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang bo namoppo ka monro na pole itu ka. Namona ilalanna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengang de na lisadi. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natolak bala. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pitai dicellai soro muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka kamaki salah bagi, iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata, dena kutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalangi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Al-Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakireng. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kesere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa esso ramalangi ko purani sakireng setang. Makkadaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakirengi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setang. Purani iya sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na purani iya sakira ngidi. Napessutta mani, makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi na passunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangkar. Eje kami na jama. Iya, tau dega na passunna iya tu. Degaga sisa me ibu da kada anta dia no kona saja bawa na pakuani. Degaga, itu majatu tau makutu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamero si maballo makko otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo barubah, ranjang melo barubah, cekna bola melo, ya motor, oh, pakaian, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo barubah. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutu mita tu jagi ko acara maka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng, anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macari pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung. Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicammi mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasi, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku yolona Puang Allah Ta'ala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, tadi 5000 mabbere, malada pacecce, napintili ni atu mubalu. Napada. Mabbere toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramalang, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangngi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa sinenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, lao masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Cuma ko massu maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko itikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng itikaf. Cuma kadang idi itikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, 3 menit pakai. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Kan teppa e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji temacciga umakkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena. Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namo kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammoto, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napedangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, aga je na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nite makkeda ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya onroi bilo paddoangeng na mammotoro mai. Ini aga na pabettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolak Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala materokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa kede galakna tai makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Pada rilalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, pada rilalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci ni masinana. Magi na de battai de napappisaui, tapi de to napakko pangkajeng. Mero mabela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu. Engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppoka monro na pole tukka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de na lisani. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai soro mitama. Asal mega ladde itu iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Ismail de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam ki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanani maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng Ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko Ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa sesso Ramalangi ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau mattibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Iyatu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang, nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirangngi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes toki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangngi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de antara aku bangker. Eje kami na jama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antajianu ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, tu majato tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya tu. Cek na bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cek na bola melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo lea modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumita tu jangi ko macaramah ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara pak wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne ja mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu mi remme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana. itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuruh mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iyatu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Kan makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekkae gare, siaga persen sekkae? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna kuerona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai? bilang orang sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere, maladde pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada. Mabbega toje tu tau sogi, maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ku iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala? Makkiro. Ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigie monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak, sampinna pa masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi itikaf ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan itikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak minta pakai. Tapi aku itikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, apa narekeng mopi nasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko melo paddoangeng sogireng na mamotoro. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro mai. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masel makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, pake de galakna te makkareso nasogi, de nagacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Itu kira. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te nakkeda, magi je monro makkoti, engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo, namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natolak balae. Aja nakenna po musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai soro muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bage malaikat dena. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat dena kena salah bage, nanessa bolata. Dena kutanangi maka tenri monro bolana. Namo penro-penro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau donni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setan iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namate ka tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibuae dosa dua. Engka karena setan, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu mani. Iya sakiranni setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tuli ya musalahkan, na pura diasakireng idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasai, aku de terala aku bangker. Iji kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me ibu de kada ancaji anu ko nasaja bawa na pakuani. Degaga, itu majatu tau makutu. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napessue mani tu na mega mamelo si maballo makko oto e makko to HP makko to napessue mi ya. Cekna bola e melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola e melo, ya motor, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik ko tummi tapi jagi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa air inung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne je mo tania sahur, ganrusu bawanni. Macari pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iyatu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tappa nappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iyatu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iyatu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iyatu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere. Maladda pacce, napintili ni atu mubalu. Napada. Mega toje tu tau sogi maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yasa. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro. Ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tau lao masigie monro pada jamaah tabligh. Iya, jamaah tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna pa masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, kira tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko pedangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, apa narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejjimi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Na iyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccika umakkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang, tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roti lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga, de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammoto, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, aga je na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolong Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pa de galakna tai makkareso nasogi, de na gacoyoli sogi pataksi. Lattu ha tette 11 wenni sipangerre-ngerre mate lampunna motoro'na de. Pada rilalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati pada rilalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkancini wasilana. Itu kira. Magi na de battai de dapat pisau tapi de to napa ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage na sahede. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lali celengangnge de nalisadi. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napamassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu. Namessa Puang Allah Ta'ala, tarewakkani pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai soro muttama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam ki salah bagi. Iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro. Namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukkangngi tu pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde. Menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniyewa hawa nafsu. Iya sakirengi setang. Aja nana setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakkoaka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes tokki. Na manengka tuli musalahkan, na pura diasakkireng idi, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalung nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddare nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de tarala aku bangker. Iji kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada anta dia nuko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, tu majatu tau matu tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassunna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo barubah, ranjang melo barubah, cekna bola melo, ya motor, wah, pakeang, tuli melo lea modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo barubah. Sesa itu nak kemana? Jadi, iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik kutumbi tapi jangan ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara Pak wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccurini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, moto'pi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. De' natasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pesi e, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De nanammi lao doang malaeka'e makkeda, bame uleng pema pesini lao doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 patu juta nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna purana Puang Allah Taala masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok mi. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere. Maladda pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada. Mega toje tu tau sogi maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Pura buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, lao masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak sampinna ba masigi nonroi. Lao mitteddu sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak pakai. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangkang tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, apa narekeng mopi nasoe deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejjimi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru'na, ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenadi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak luttu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolong Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, Pak, nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, Pak, de galakna tai makkareso nasogi, de na gaccoyoli sogi patasi. Lattu ha tette 11 wenni sipangere-ngere mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokangi motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda mallellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro ko Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengang de nalisari. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napura matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanessa Puang Allah Ta'ala, tarewakkani pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai solong tama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bage malaikat dena. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat dena kena salah bage, nanessa bolata. Dena kutanangi maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukka metti pintu nalali. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namate ka tau madosa sessera ramalangi ko purani sakira setang. Makkedaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang e matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakira ngidi. Napessutta mani, makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu bahaya. Suro lao maggalung nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddare nasai, aku serrangi. Suro lao mabbalu nasai, aku de ntarala ke bangker. Deje kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada ancajianu ko nasaja bawa napakuani tu. Degaga, itu majato tau matu tu. Apa iya ko de naga napessunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nangka yori massempajang selesai. Napessue mani tu na mega manero si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napessue mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napessuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motoro, wah, pakeang, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutumbi tapi jangan ko acara maka. Ya, makanya pasang ero nak pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyanatu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyanatu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyanatu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Oh, iya. Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu. taremmi. Air hangat lagi, taremmi, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabukang. Itu paling bagus. Kalau orang karena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicengmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doang, nasa istirahat tau pema pasi, tapa nappa illau doang. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu iya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso iya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi baja istirahat. De nanammi lao doang malaeka'e makkeda bame uleng pema pasini lao doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idimi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekkae gare, siaga persen sekkae? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku yolona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doanni kasiasi. Namaega nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangang 50 sebbu bata pala limanna. Sangega pati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu onyi, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere, maladda pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada mabbere toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangnge bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangngi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di, mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting de to tamelo male kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla sholatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Salama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigie monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak sampinna pa masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, kira mi tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, apa narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta prinsipna marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Kada seko mi umuru nai. Jaji aja tamaccigau makkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya uwakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi." Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania. Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De, makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, na mungkin roki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak luttu maneng. Nanaissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliwa provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tai makkareso tu nasogi, pake de galakna tai makkareso nasogi, de na gaccoyoli sogi pataksi. Lattu hatette 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanrerenna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasi. Nana, itu kira. Magi na de, Batta e de napappisau, tapi de to napakko Pangkajene. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tamaladda manu makkeda malellu maga de. Iya dalle e ko anu pura natoro ko Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang mo namoppo ka monro na pole tukka. Namona lokki lalenna wettanna temmassu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de nalisani. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah nappa massu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala, iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu, nanessa Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, pita dicellai solo tama. Asal mega ladde itu iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bage malaikat dena. Maka maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat dena kena salah bage, na nessa bolata. Dena kutanangi maka kenri bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau do, nasaba tabbukkangnge tu pintu nalali. Kega na wettu makanja yonroi millau do. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau donni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau do. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubung apa pura, pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya tu ko ramalangi setan iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere'na sopodanga nasa. Maje pe namake ka tau madosa sessera malaing ko purani sakira setangnge. Makkedaka iya tu tau makkibua e dosa dua. Engka karena setan, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu mani. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang e matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lao maggalung nasai, dega ko nanre balawo. Suro maddara nasai, ako serrangi. Suro lao mabbalu nasai, ko de tarala ko bangkar. Eje kami najama. Iya, tau dega napassuna iya tu. Degaga sisa me goda kada engka jianu ko nasaja bawa napakuani. Degaga, itu majato tau matoto. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalengai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nangka ri massempajang selesai. Napassue mani tu na mega mamelo si maballo makko otoe makko to HP makko to napassue mi ya. Cekna bolae melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassuna makkunrai. Matanre, itu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bolae melo, ya motoro, oh, pakeang, tuli melo le modelena, iyaro ane tuli mutu jasa na golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega, tuli melo baruba, sesa itu nak kemana. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik ko tumita tu jangi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahar. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang anre mopi tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macari pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tuku, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan. Engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi, lao doangengngi, baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e, makkeda bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang kasiasi, to millau doang na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai? Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangeng 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pale, mapeddi ulu. Perri, mapeddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5000 mabbere, maladda pacedde, napintili ni atu mubalu. Napada. Mabbere toje tu tau sogi, maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang. Sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, tatellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makiro. Ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang. Lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni niat massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawe, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, tolao masigi e monro pada jama tabli e. Iya, jama tabli itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, kira mi tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasa wae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppa e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppa e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, masselleng sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko mi umuru nai. Jaji temacika umakkeda beje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Enatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang tu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak." Tania. Tania. Ko waramparang, tania. Iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodoh ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle." Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Iya. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro ki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Kemudian kami cenga-cenga maccanne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e, anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makaplak lupu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko engka paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodangi. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga, na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, aga je na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nite makkeda ko ko melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini makkeda, aga na pabbettuangenna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokeng, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, pa kede galakna tae makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di wasinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to nako ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda mallellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka na bage-bage anu te nakkeda magi je monro mappatu engka je ro te mabbage-bage na sahe de. Iya ko dalle ku memang bo namoppoka monro na pole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle temmassu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki, degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu namessa Puang Allah Ta'ala, tarewakkaki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getteng menre, pita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu, iya. Itu kata. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Bani Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di dena kena salah bagi malaikat dena. Maka rekam ki salah bagi, iya ko tim sukses biasa salah bagi. Iya ko malaikat dena kena salah bagi. Nanessa bolata. Dena kutanani maka kenro bonro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo leteki aja tamasela. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukkangngi tu pintu nalangi. Kegana wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macai okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta ni Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta ni Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ga tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau makkibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalangi magampangi massempajang, magampangi mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi mani yewa hawa nafsu. Iya sakirangi setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko ka matengnga moto makkeda setang. Pura dia sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije je mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tulia musalahkan na pura dia sakirangi di, napessutta mani. Makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampai ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawo. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de ntarala aku bangker. Eje kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me ipoda kada ante bianu ko nasaja bawa na pakuani. Degaga, itu majato tau makoto. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nangka yonri massempajang selesai. Napassue mani tu namega mamelo si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napassue mi ya. Cek na bola melo ipakanja kita makkunrai matanre meti itu napassu na makko. Itu ampai tuli melo baru, baru melo ya motor, wah, pakaian, tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong itu. Tega, tega, iya makkunrai itu dega tuli melo berubah. Sesa itu nak kemana? Jadi, iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nengkaro 20 ni piti. Lawita. Namodo cilik kutumbi tapi jagi ko acara maka. Ya, makanya pasang ero na pertama, pemilu ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara tak wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyana rionroi manre subuh. Makkeda na depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Mepi imsak, laoki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakeng anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macawe pi tama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih, hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Engka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkan itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na iya tu malaika e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi nillau doang. Uleng pema dena nillau doang, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doang. Makkiro. Iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. Engka to sedekah Jumat, engka to sedekah subuh. Jadi, engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sedekah subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda, cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaika e nasai massumbangi, lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaika e makkeda, bame uleng pema pasi nillau doang. Ka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbanganna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang, kasiasi to millau doang, na aja tillau doang sogi. Illau doang kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai saka 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina siaga ipassu, 2,5 to? Ya, ko 1 miliar siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sakka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan apa pada? Mapeddi ulu. Peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah, itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna purana Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2000 mi cocok ni. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto ko, na 5000 mabbere, maladde pacedde, na pintili ni atu mubalu. Na pada. Mega toje tu tau sogi maka keddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan. Eka ko Ramadan. Pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramalang, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti sulengi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar. Magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i 10 wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Kamakiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomor. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang isya berejama pada ko moto i 10 wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makiro. Apa siwenni itu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro meloe lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigi nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkanna liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf senna tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto beneta, tollo masigi e monro pada jama tabligh e. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ya ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi aku iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mitteddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mitteddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf ya monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, tidak tepat. Tapi aku iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, pak narekeng mopi nasawae deje gaga. Padahal jeko gurutta parinsi'na marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng sininna tauwe, tania sella bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau maccae." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangi pasogi tauwe, Pak, tania." Tania, ko waramparang tania, iyami ko pappenaddi wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai aide. Sogi anu de. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero." De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ro tau macca de walengngi dalle. Aga naseng Nabi Musa, de wissengngi Puang. Makkeda Puang Allah Ta'ala, supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro tania alena. Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro kilo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde de to gaga nelli. Jadi, iyaro dalle'e anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki millau doang. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mamotor, makkaplak luttu maneng. Anessa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarama. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Age baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, gaji na kaya iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko ko tu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, iya onroi melo paddoangeng na mamotoro mai. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, Pak, nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna te makkareso tu nasogi, Pak, de galakna te makkareso nasogi, de na gaccoyoli sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangerre-ngerre, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci ni masinana. Magi na de battai de napappisau, tapi de to napakko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te nakkeda, magi je monro makkotu, engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang bo, namoppo ka monro napole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi natalleppo otona padakangnge. Dalle'na bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengangnge de' naliseri. Iyanatu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iyatu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyanatu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidekka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kamai pabbereku de, abberemu nanaisseng Puang Allah Ta'ala, parewakki pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang maderri getta menre, ita dicellai sorong tama. Asal mega ladde itu iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di de nengka nasala bage malaikat de nengka. Makkeda maki salah bage, iya ko tim sukses biasa salah bage. Iya ko malaikat de nengka nasala bage, nanessa bolata. De nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde. Menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule ka tuli tajengi maje na de pada tau. Kunrung. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde ri millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okkutu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki. Iya. Itu menurut Imam Ghazali, magai nasaba iya ko ramalangi setang iya sakir. Sakireng ya. Tapi aja takkeda kasere na sopodanga nasa. Maje pe na make ka tau madosa sesso ramalang ko purani sakira setang. Makkadaka iya tu tau mattibua dosa dua. Engka karena setang, engka karena nafsu. Makanya puasa mengendalikan hawa nafsu. Itu ampai ko ramalang magampang massempajang, magampang mangaji, magampang massidekka, magampang massumbang. Nasaba siddi maniewa hawa nafsu. Iya sakiranni setang. Aja na setang itu ditasalahkan, nasa setang sije pakko aka matengnga moto makkeda setang. Purani iya sakira musalahkan mo. Ina gaga yulle pigau ini. Ije mo setang matu na protes tokki. Karena mana ka tu liya musalahkan na purani iya sakira ngidi. Napessutta mani, makanya puasa itu mengendalikan, bukan menghilangkan. Iyanatu ampe ko to mappuasa to manre rupa, istilahnya manre mopi ko to buka, manre mopi ko to sahur. Kenapa? Karena hawa nafsu cuma mau dikendalikan, bukan mau dihilangkan. Pak, bahaya tu, ko taddengi napessunna tu, bahaya. Suro lo maggalu nasai, dega aku nanre balawa. Suro maddara nasai, aku serrangi. Suro lo mabbalu nasa aku de entarala aku bangkar. Deje kami najama. Iya, tau dega napessunna iya tu. Degaga sisa me buda kada antajianu ko nasaja bawa na pakuani tu. Degaga, itu majato tau mako tu. Apa iya ko de nagana passunna te teppa mani bawang sibakkalang ai degaga. Namo masigi de to ga modele, yang penting masalah papai nang kayo ri massempajang selesai. Napassu mani tu na mega mamelo si maballo mappa otoe makkoto HP makkoto napassu mi ya. Cekna bola melo ipakanjaki, terutama tu makkunrai, matanre metu itu napassu na makkunrai. Matanre, iyatu ampai tuli melo baruba, ranjang melo baruba, cekna bola melo, ya motoro, wah, pakeang tuli melo le modelena. Iyaro ane tuli mutu jasa na nak golong-golong, itu kan. Dega, iya makkunrai itu dega tuli melo baruba. Sesa itu nak kemana? Iya. Iya. Setengah jam ni lebih, jolo-jolo. Nangkaro 20 ni pitu. Lawita. Namodo cilik ko tummi tapi jangi ko macarama ka. Ya, makanya pasang ero na pertama, ko melo ibu kata. Yang kedua, wabil ashari hum yastaghfirun. Di waktu sahara. Iya riasengnge sahara, Pak, 15 menit melona tama subuh. Yang paling bagus itu adalah menjelang imsak. Iyana riaseng sahara, yasengnge sahara, Pak, wettu. Iyana tu nakkeda iya ko manreki okko wettu sahara, makkedaki makan sahur. Iyana tu ampai tette siaga je ro subuh makkopai. Jam 4.50. Iya ko tette 4 liwe 50, makanja manre subuh, tette 4 liwe 35 menit. Iya, makkeda wae cedde ladde iya tu. Iya. Engka lalo tau manre tette 2 mopi nanre subuh, tennia manre subuh, senna tu manre tengnga benni ni. Nih. Iyana tu ampai makkeda makan sahur, artinya makan di waktu sahara. Yasengnge sahara sebelum masuk subuh. Ceddemi wettu ko tu, Pak, 10 mi 5 menne, iyanaro yonroi manre subuh. Makkenana depa tu to messo, Ustaz. Magampang. Anreki ko tette 3 dua penne. Aja taniakangngi sahur, anre bawanni. Ah, mepi imsak, loki mala karoma tellu batu sibawa rinung. Taniakangngi sahur. Iaccorini Nabitta makan sahur dengan makan kurma, sekaligus diikuti waktunya sahur yang berkah di akhirnya. Nappai taniakang anre moki tellu penne jamo tania sahur, ganrusu bawanni. Macale pitama wette, engka pappagurunna Nabitta dalam tibbun Nabi tu, malaki karoma tellu batu miremme okko wae sikaca, air putih hangat, air hangat tutu, iremmei. Oto pole mattarawe matu iremmei, nappa itutu, motopi matu sahur, iyanaro yinungi waena, nianre karomana, itu bisa mengobati 40 jenis penyakit. Itu namanya air rendaman kurma. Iya. Biasa mo tainung? Hah? Tenangka? Itu makanja, Pak. Itu air rendaman kurma. Dena tasilada kunyai tanre nasaba itu sudah lembut dagingnya. Itu paling bagus. Iya ko pura siki matu sahur, taremme sitellu, taremme. Air hangat lagi, taremme, tatutui. Bukapi matu, iyaro langsung tabuka. Itu paling bagus. Kalau orang kena biasa ada lendir di dalam tenggorokannya, apanya, asma, tasuroi mamalkang itu, insya Allah. Itu barakka'na luar biasa. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naiya tu malaeka'e pada komputer e, de nillau doang ko de to massumbang. Iyami ko tacicengi, cicemmi millau doang. Uleng pema dena nillau doangengngi, nasa istirahat tau pema pasi, tapanappa illau doangengngi. Nah, makkiro. Ah, iya tu ampai setiap orang bersedekah itu didoakan oleh para malaikat. Jadi, iyanatu ampai makkibua format sedekah, istilahnya sedekah bulanan. engka to sadaka Jumat, engka to sadaka subuh. Jadi engka makkeda Jumat berkah, per minggu-minggu ya tu. Engka makkeda bulanan, setiap bulan, engka to makkeda sadaka subuh, esso-esso ya tu. Aja tosi tapasipulungi makkeda cicami mewa bereng 300 sebbu daripada subuh-subuh malao lisu. Rugi tokki, Pak, tu malaeka'e nasai massumbangi lodongengi baja istirahat. De na nillau doang malaeka'e makkeda bame uleppe mapasini lau doang. Engka makkiro. Itu tujuannya. Nasaba setiap orang yang bersedekah itu nillau doang malaikat. Aja takkeda cedde, de je tu na cedde, idi mi makkeda cedde. Makkeda na 2000 mi, iya, perhitungatta. Na pede kasiasi tae, Pak, pede matanre nilaina sumbangenna. Iya, jaji, iya kene wedding, Pak, to millau doang kasiasi, to millau doang na aja tillau doang sogi. Lodongi kasiasi, magai. Nasaba ibadah itu melihat nilai. Sekka e gare, siaga persen sekka e? 2,5 to? Ya, ko engka tau 100 juta dina, siaga ipassu? 2,5 to? Ya, ko 1 miliar, siaga to? 2,5, dena berubah. Di sisi Allah tetap 2,5, 500 miliar di sisi Allah tetap 2,5. De nengka na berubah nilainna sekka itu. Eganna mi ipassu pole ko idi berubah, tapi di sisi Allah tetap 2,5. Makanya ko engka tau kasiasi engka dina 10 sebbu, nassumbangengi 5 sebbu, berarti 50 persen dina nassidekkang. Na iya ko tau sogi na 100 juta dina nappi suro massidekka si 50 persen. Na 50 tu juta nassumbangan nappa pada, mapeddi ulu. Perri, peddi isi. Itu, iya ko tau kasiasi na 10 mi sebbu dina, naberengi 5 sebbu, kan 50 persen dina nassumbangan. 50 persen di sisi Allah itu besar sekali nilainya. Nasaba dalle na 10 mi sebbu. Iya ko 100 juta dina. Nameki mabberengi 50 persen, ka 50 pa tu juta, nappa pada. Jaji 5 sebbu mi nassumbangeng tau kasiasie, 50 juta nassumbangeng tau sogie, nappa pada persenna ku olona Puang Allah Taala, masing-masing 50 persen. Impai kada illau doni kasiasi. Namanya nilainna. Apa iya ko 100 ni juta nakkeda sumbangan 50 sebbu bata pala limanna. Sangai kapati. Iya ko 10 mi sebbu dina na siaga tu itu. Magai. Makanya dari sinilah ulama kita mengatakan sedekah itu menghitung nilai. Iya. Jadi aja takkeda iyanu 2 sebbu mi cocok mi. Nasaba pabbalu oni, iko pabbalu oto, na 5 sebbu mabbere, maladda pacedde, na pintili mi atu mubalu. Na pada mabbere toje tu tau sogi maka kaddi. Itu gaga ko pangkajene de gaga kunyero kampung. Ini penting. Jadi, saya ingatkan ini. Apalagi di bulan Ramadan, eka ko Ramadan, pakkasiwiangngi bawang ilalenna uleng Ramadan, pakkasiwiang parellu itu dikali 70. Berarti siulengngi makkasiwiang sama dengan 70 bulan. Bayangkan. Kemudian mega to tu ko Ramalangi mallellung aga sana, Lailatul Qadar di. Mengejar malam Lailatul Qadar. Iya ko iya apa? Merippa ko meki runtu Lailatul Qadar, magampala. Yang penting dia tu tamelo mali kaminang matanre, katellu tingkatan, engka 10 wenni, engka satu malam penuh, engka naliseri tongeng matteru, kega yaseng. Engka tu haddese'na Nabitta. Man shalla shalatil isya'i fil jamaah. Siapa yang sholat isya berjamaah, Itu seakan-akan dia sholat setengah malam. Jadi pada ko moto i sipolo wenni massempajang penni. Kemudian siapa yang sholat subuh berjamaah itu sama kalau dia bangun satu malam penuh beribadah di hadapan Allah. Dua bah kuncinna. Laoki mabbere jama isya, lao tokki mabbere jama subuh. Manessa tala. Makkiro, ini hadis Imam Muslim ini. Itu hadisnya hadis nomor 656. Gitu. Podangi nomorna. Makkedai Nabitta, nanigi-nigi massempajang issa berejama pada ko moto i sipolo wenni massempajang tahajud. Siapa yang sholat subuh berjamaah di masjid ini, maka sama kalau dia sholat satu malam penuh. Maka gampang, lao bani mabbere jama isya, nappa lao tokki mabbere jama subuh. Selama bulan Ramadan, natalolongeng tu. Itu. Eka makkiro. Apa siwenni tu massempajangi. Bagi yang tidak bisa iktikaf. Tapi iyaro melo e lolongengngi tingkatan yang paling tinggi, tinggal di masjid, iktikaf. Tapi yasengnge iktikaf monro okko masigie. De nalao masigie, monro. Pabbeda tu. Engka tau lao masigie, rewe sikomani. Lette tinromi. Ala bocokna nalao masigie nasalena massikkiri. Nappai 10 menit empat dilekkana liu-liu matinro. Mani manre subuh nampa moto. Isenna esso rewe lao bolana. Porangi buka, pura massempajang tarawih, rewe lao bolana. Sideppe bainena, nappa sirewe iktikaf. Tenne iktikaf saja tu letteni matinro. Karena iktikaf itu tidak berhubungan. Isalai metto benueta, lao masigie monro pada jama tabligh. Iya, jama tabligh itu iktikaf. Tinggal di masjid. Ya, cuma ko masuk maddakwah lain. Jadi memang, jadi ko iktikaf pada Nabitta. Rewe mo Nabitta lao bolana, lao mi teddu, ya Pak, sampinna ba masigi nonroi. Lao mi teddu i benena sibawa keluargana. Sempajang, mau bangun sahur, benena Nabitta bawangi pappabuka. Iya riaseng iktikaf. Cuma kadang idi iktikaf, ya, monro cinampa. Tapi ada ulama mengatakan iktikaf itu bisa dalam waktu sejenak aja. Idi mi bawang, 3 menit pakai. Tapi ya kok iktikaf sempurna itu di 10 malam terakhir, insya Allah kita tinggal di masjid. Marejji-rejji mi ko padangka tu. Iya. Rejji-rejji ko padangka, Pak, narekemo pinasawae deje gaga. Padahal iya ko gurutta parinsi'na, marejji mi pake, Pak. Iya ko teppe'e metto de nasirapi, de napadai. Ka teppe'e mi mabbicara, Pak. Tania kali-kali. Naiyaro yasengnge tau, umma selleng, sininna tauwe, tania selleng bawang. Depa najaji, napattentu memangngi Puang Allah Ta'ala nomoro siddi umuru ajjalenna. Pattentu. Ada seko'mi umuru'na. Jaji aja tamaccigau makkeda deje tatamba-tambai. Engka memang toni pattentu. Yang kedua, jodohnya. Pattentu tu iya tu. Iya. Nomoro tellu, dalle'na. Nah, iyana dalle ipattentui, nappa engka to malaeka isuro bawai. Jadi engka malaeka isuro mabbage, Puang Allah Ta'ala pattentui dalle'e, nappa makkedai Puang Allah Ta'ala, "Saya memberi rezeki kepada siapa yang Aku kehendaki." De nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle untuk tau makkaresoe." De. De to nakkeda Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle tau macca." De. Makkedami, "Walengngi dalle iya wakkelorie." Iyanatu Nabi Musa napura mapparotes maneng makkeda, "Je tau bodo sogi. Tau de natemma SD, tau de ga sikolana, de topa naberes otakna, magi na makkega duina. Magi nengka sogi, nengka ro tae de napaja kasi makkasiwiang itu lo massempajang malolli sulo masigi na de na me sogi. Na de memang to nasempajangnge pasogi tauwe, Pak." Tania. Tania. Ko waramparang tania, iyami ko pappenedding wedding. Jaji aja takkeda sogi anu nasaba maccai, aide. Sogi anu nasaba jagoi maddete, aide. De. Makkedai Puang Allah Ta'ala, "Walengngi dalle iya pura upattentu." Makanya Nabi Musa itu poda ko Puang Allah Ta'ala, "Muisseng gana de magi walengngi dalle iyaro tau bodo ero. De namacca walengngi dalle maega, tapi engka ero tau macca de walengngi dalle." Aga naseng Nabi Musa, "De wissengngi Puang." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Supaya muissengngi Musa, makkeda iyaro dalle iya matoro, tania alena." Coba. Jadi aja na tapetturannu, iya ko dalle tametto, Pak, namu kenro ki lo tetta idi malai. Iya, makkeda aja tamasela makkeda engka moga, engka moga de. Iyanatu namega pabbalu mallalu dalle. Tuli kagora-gora mepi batte nappa engka pengelli. Setang itu. Tania pengelli. Tuli engka miccenga-cenga maccenne nappa madde, de to gaga nalli. Jadi, iyaro dalle'e anu pura natoro Puang Allah Ta'ala, napakkedalleki, niga napakkelori, de nakkeda pakkedalleki yang millau dong. Apa iya kene paddoangeng mi pasogi te, Pak, de nagaga ustaz mammoto, makkaplak lupu maneng. Naissa ustaz e paddoangenna sogirengnge, tanai ni gare ko paccarau. Sininna ustaz e ko engka kadage baca-baca paddoangenna sogireng, tappa engka tu napodang. Iya, mare Bapak itanai ko loka maccarama saliweng provinsi biasa lo Kalimantan aga na tanai ka. Agi baca-baca ustaz na to sogi dah. Ya, aga je na iya makkutana na lima ni otona iya mamotoro malo maccarama. Ini micawa ro malaika e ko nitu makkeda ko kutu melo paddoangeng sogireng na mamotoro iya tu. Lima ni otona na iya, aku iya onroi melo paddoangeng na mamotoro ma iya. Ini aga na pabettonganna aga. Doa itu hanya sebagai ibadah ta'abbud. Makanya upasengi iya tu anu purana tolo Puang Allah Ta'ala, ndak usah kita anukan. Aja na tu masih makkeda makkopo makko, tidak. Puang Allah Ta'ala matorokang, majami ko de to makkareso, pa nacecce Puang Allah Ta'ala tau kuttu. Iya. Tapi tania galakna tae makkareso tu nasogi, pa kede galakna tae makkareso nasogi, de na gacco yolo sogi pataksi. Lattu hatatte 11 wenni sipangere-ngere, mate lampunna motoro'na de. Maderri lalo de nanre renna motoro'na. De, ko galak mani. Tapi makko mati, maderri lalo akkuleanna de nagenna napake mangongkosokang motoro'na. Melo menre rumah takkanci di masinana. Itu kira. Magi na de battai de napappisau, tapi de to nako ko pangkajeng. Ini mero mabela-bela. Iya. Iya. Jadi aja mo tammalada manu makkeda malellu maga de. Iya dalle ko anu pura natoro Puang Allah Ta'ala. Sayyidina Ali engka nengka nabbage-bage anu te nakkeda, magi je monro makkotu, engka je ro te mabbage-bage nasahe de. Iya ko dalle ku memang mo, namoppo ka monro napole tokka. Namona lokki lalenna wettanna te massu to. Namona parikanto te ko dalle te massu. Magi na talleppo to na padangkangnge. Ya, dallena bengkele melo nala. Iya, Pak, ko lalu celengang de na lisadi. Iyana tu nakkeda Nabitta, "As-sadaqatu tadfa'ul bala." Iya tu passedekkae natola abalae. Aja nakenna ko musibah napammassu. Passu memang iya ko lebbi pabberemu naparewako ko Puang Allah Ta'ala. Iyana tu nakkeda Nabitta napoda matokki. Degaga tau massidakka kasi-asi. Supaya aja mumasela makkeda iya lebbi kami pabbereku de, abberemu. Nanessa Puang Allah Ta'ala, tanewakkangi pemengi. Lebbi ladde nabberengi. Iya, de nengka nalebbi tu. Tupui di massumbang, maderri getteng menre, pita dicellai soro mitama. Asal mega ladde itu, iya. Itu keren. Iya tona 2000, iya tona buru, iya tona mega protes. Tapi de to gaga ko Usmani de gaga. Iya, jadi upasangi. Kuncinya agama begitu, Pak. Tawakal sepenuhnya. Pesangi Puang Allah Ta'ala matoro. Iya ko nappa di de nengka nasala bage malaika de nengka. Makkeda maki sala bage, iya ko tim sukses biasa sala bage. Iya ko malaika de nengka nasala bage, nanessa bolata. De nakkutanangi maka kenro monro bolana. Namo kenro-kenro ki monro, namo letteki aja tamaselang. Magai Puang Allah Ta'ala matoro. Iyana uleng ramalangnge uleng makanja yonroi millau doang, nasaba tabbukka metti pintu nalani. Kega na wettu makanja yonroi millau doang. Nomoro siddi narekko melo ibuka tau. Weh, makanja ladde menjelang buka puasa. Aja tosi na to monro massule katoli tajengi maje na de pada tau. Kunrunna. Illau doanni okkuro, macawe okkutu makanja ladde yonroi millau doang. Iya. Makanja ladde tu. Bahkan engka ko kitta'na Imamul Ghazali, makkeda iya ko engka tau melo jejeng atau panrita, okko tu makanja berhubungan pas pura buka. Iya. Iya, ko kitta'na Imamul Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin. Pas pura buka, depa nassempajang mangaribi, marejji ko imang aja lalo. Isappaki.